ဒီစစ်ကောင်စီရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးဟာပြိုကွဲသွားပါပြီ။ဒါအားလုံးအတွက်ဒါအထူးသတင်းပဲ။စစ်ကောင်စီဒီပြိုကွဲသွားပြီ။ပြိုကွဲသွားပြီဆိုတဲ့အခါမှာဘယ်လောက်ထိပြိုကွဲသွားလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီစစ်ကောင်စီအတွင်းထဲမှာပညာတတ်တွေကဒီအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကိုဆုံးခွာသွားပြီ။ဟောအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီအထဲထဲမှာပညာတတ်တွေရှိရနော်။ပညာတတ်တွေရှိရဗိုလ်ချုပ်တွေရှိတယ်ဗိုလ်မှူးတွေရှိမယ်။နော်။အဲ့လိုမျိုးအတိုင်းဝိုင်းနေအတိုင်းဝိုင်းနေတော်တော်များများအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကိုဘာလို့လဲစွန့်ခွာသွားပြီစွန့်ခွာသွားပြီစွန့်ခွာတော့မှာဘာကြောင့်စွန့်ခွာတော့မှာလဲဆိုတော့အခါကျတော့နောင်ရေးရှိတယ်နောက်သားသမီးအေးရှိတယ်လူတိုင်းကလူတိုင်းကသားသမီးရှိတယ်လေနော်သားသမီးရှိတယ်သားသမီးနဲ့အေးချမ်းစွာဘဝအောင်ဖြတ်သန်းမယ်သားသမီးတွေရဲ့အေးရှိတယ်အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်မှုတွေကတေလောင်းကိုရွေးနေတေလောင်းယူတဲ့အခါကျတော့တေတယ်ဆိုတဲ့အခါကလည်းအဓိပ္ပာယ်ရှိစွာနဲ့တေမရပါလေမြန်မာနိုင်ငံမှာအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီရွေးချယ်မှုအောက်မှာအဓိပ္ပာယ်မရှိဘဲနဲ့တေနေတာဘယ်သူကတေမလဲဘယ်သူကတေမလဲဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်ကတေမလဲနော်အောက်ခြေစစ်သားတွေကပြန်အပြောလို့မရလို့သူတို့တေနေတာအဲ့တော့အထက်မှာရှိနေတဲ့၃ပွင့်ကောင်တွေဆိုဒါနည်းနည်းပါးပါးစကားပြောတတ်လာပြီနော်နည်းနည်းပါးပါးစဉ်းစားတတ်တယ်နည်းနည်းပါးပါးဟိုနည်းနည်းပါးပါးအသိဉာဏ်တရားရှိလာမယ်နည်းနည်းပါးပါးနောက်ဟိုဘာလဲတချို့ဘိုလ်ကြီးအဆင့်နေတချို့တော့ဘိုလ်ချုပ်အဆင့်နေဒါသူတို့နည်းနည်းအတိတရားရှိလာပြီနော်တချို့ဘိုလ်ချုပ်အတိတရားရှိတဲ့အဖွဲ့တွေရှိသလိုတော့အတိတရားမရှိတဲ့အဖွဲ့တွေလည်းရှိပါတယ်နော်အဲ့တော့အတိတရားရှိတဲ့သူတွေကတော့သူတို့စဉ်းစားတတ်လာပြီသူတို့ရဲ့တားသမီးတွေနောင်ရေးတွေအတွက်နောက်မြန်မာနိုင်ငံမှာဒီအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီလုပ်နေတဲ့ပုံစံတွေကအုပ်ချုပ်ရေးကိုစုပ်ပြတ်တတ်သွားအောင်လုပ်နေရလေမြန်မာနိုင်ငံရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးကလုံးဝကိုထောင်တက်မလာဘူးမြန်မာနိုင်ငံရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးဒီစုပ်ပြတ်တတ်တဲ့အနေအထားလေမြန်မာနိုင်ငံအုပ်ချုပ်ရေးဒီလုံးဝခေါင်းထောင်လို့မရတဲ့အနေအထားလေအဲ့တော့မြန်မာနိုင်ငံရဲ့အုပ်ချုပ်ရေးဒီတလောင်းဒီတလောင်းဒီစုပ်ပြတ်တက်ပြီးတော့မှနလန်းမထူနိုင်တဲ့အနေအထားမှာဘာပဲဖြစ်ဖြစ်သူရဲ့အနာဂတ်တော့ကိုအာမခံချက်ရှိသလားသူရဲ့အနာဂတ်တော့အာမခံချက်ရှိသလားမရှိဘူးမရှိတော့ဘူးမရှိတဲ့အခါကျတော့သူရဲ့တာသမီးတွေသူရဲ့အနာဂတ်အတွက်အားရအားလုံးအတွက်ဆုံးဖြတ်ခြင်းချဖို့အတွက်လိုအပ်တယ်နော်အဲ့တော့အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီတွေဘက်ကတော့ဒါကြောင်းမှုတာပြင်ထားတော့ဒုဗုဒ္ဓပြင်ထားတော့နော်အဲ့တော့အခုဆိုလို့ရှင်စိုးဝင်းတို့မအားလားလို့ဆိုတာဒါလူမိုက်မွေးခဲ့တဲ့အုပ်စုတွေသူတို့ကလူမိုက်ပဲမွေးတာလားသူတို့ရဲ့ဘေးနားမှာသူတို့ရဲ့အနီးကဏ္ဍမှာပညာတတ်ဆိုတာမရှိပါဘူးစိုးဝင်းတို့မအားလားလို့ပြည်တဲ့ရီတို့သူတို့ရဲ့ဘေးနားတွေမှာဘလူလူတွေထားလာလဲဆိုလို့ရှင်ပညာမတတ်တဲ့ကောင်တွေအုံနောက်မရှိတဲ့ကောင်တွေစင်ညာုံတရားမရှိတဲ့ကောင်တွေကပ်ဖားတဲ့ကောင်တွေဒီလိုအကောင်တွေပဲသူတို့ကထားထားတာကျန်တဲ့ကောင်တွေကတော့ဟိုဒါတတပဲပြမယ်အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကိုဘာလို့လဲတတပဲပြမယ်တတတတပဲเนาะအဲ့တော့ဒီနှစ်လအတွင်းမှာကိုဒီနှစ်လအတွင်းမှာကိုအခုတော့မှစိုးဝင်းကိုတန်ကူကလိုက်ပြီးစီယုံနေရတယ်ဆိုတော့ပြီးတော့ပို့ပြီးတော့မှဖြစ်မှာကိစ္စတွေချုပ်ပြောလိုက်မယ်အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကိုသူမွေးထားတဲ့လူမိုက်တွေကသူတို့ကိုပြန်ချင်းချောက်လိုက်မယ်အခုအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကသူမွေးထားတဲ့လူမိုက်တွေရှိတယ်เนาะသူမွေးထားတဲ့လူမိုက်တွေကအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကိုပြန်ချင်းချောက်မယ်เนาะအခုအကြမ်းဖက်ဒီလိုမျိုးပေါ့เนาะအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီသူမွေးထားတဲ့လူမိုက်တွေလူစိုးတွေကသူတို့ကိုပြန်ချင်းချောက်မယ်ချင်းချောက်ပါပဲနော်ဘာဖြစ်လို့လဲသူတို့တွေဒီလူမိုက်ပဲမွေးခဲ့တာလူကောင်းတွေမမွေးခဲ့ဘူးနော်အခုအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကကြံ့ခိုင်နေတဲ့ဖွံ့ဖြိုးရေးအတင်အားဟာတွေကိုထိန်းရခတ်တယ်ဒီအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီဗာလဲကြံ့ခိုင်နေတဲ့ဖွံ့ဖြိုးရေးအတင်အားကောင်တွေကိုထိန်းရခတ်တယ်ကြံ့ခိုင်ဖွံ့ဖြိုးရေးအတင်ကလည်းသူ့ရဲ့လက်အောက်မှာရှိနေတဲ့လူစိုးလူမိုက်တွေကိုထိန်းရပြန်ခတ်တယ်နော်အဲ့တော့လူစိုးလူမိုက်တွေကလူစိုးလူမိုက်တွေအချင်းချင်းပဲသူတို့ထိမှုအတွက်ကသူတို့မှာပညာမရှိဘူးပညာလည်းမတတ်ဘူးအဲ့တော့ဒီလိုမျိုးလူစိုးလူမိုက်တွေတုံးစားများတဲ့သူတွေကိုသူတို့တွေကထိမ့်ရခတ်နေတယ်ထိမ့်ခတ်နေတယ်သူတို့အချင်းချင်းကြားထဲမှာအခုအဲ့တော့အကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီကသူ့ရဲ့လက်ကျန်ဒီလိုမျိုးလူစိုးလူမိုက်တွေရဲ့ချင်းချောင်းမှုတွေကိုသူပြန်ခံရလိမ့်မယ်အခုနောက်ဆုံးပြောရမယ်ဆိုရှင်ပြည်သူကလည်းလက်မခံသူမွေးထားတဲ့လူစိုးလူမိုက်တွေကလည်းတက်ပြက်လူလူတက်ပြက်ဒီလိုမျိုးစုပ်ပြတ်တက်နေတဲ့ဒီလိုအုတ်ချုပ်ရေးပြိုပြက်နေတဲ့ဒီလိုကောင်တွေခြားထဲမှာဟိုကောင်တွေကဒီပတ်စံကြည့်တာအကြမ်းမဆစ်ကောင်စီမွေးထားတဲ့ကောင်တွေကပတ်စံမကြည့်တာတိုင်းပြည်ကိုချစ်လို့မားလောက်သွားပေါင်းနေတာမဟုတ်ဘူးလူမျိုးချစ်လို့မားလောက်သွားပေါင်းနေတာမဟုတ်ဘူးအမျိုးဘာသာသာသနာကိုချစ်မြတ်လို့ဒီအကြမ်းမဆစ်ကောင်စီကိုသွားပေါင်းနေတာမဟုတ်ဘူးဒါရနေလို့အဲ့တော့ဒါရနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါနေပြီးနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ရေတရရှန်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့တွေဒီအဲ့ဒီနီလန်တိုင်းပဲသွားတယ်နောက်ပြောမှာအကြမ်းဖက်စစ်ကောင်စီနဲ့ပူပေါင်းနေတဲ့ကောင်တွေအလောပေါ့ပေါ့နေပေါ့ပေါ့စားမွေးစီဝါရောင်းဝယ်မှုမှလွယ်ကူမဲ့ကောင်တွေနော်နှလုံးတီချဲတီသုံးလုံးထိုင်နေဒါတွေအဲ့လိုမျိုးကောင်တွေပဲသွားပေါင်းကြတာနောက်ပြောမှာပေါ့ပေါ့နေပေါ့ပေါ့စားအုပ်စုတွေကြီးပဲသူတို့အထင်အတွေ့အဲ့လိုမျိုးတွေပဲပူပေါင်းမှာဒါသူတို့တွေကနေခဲ့ကြတာလीအဲ့တော့ပ
Penyata usu garo, pape mele, shau nome, penyata usu di tetap jaro. Ero di ajamba sekong sini patate penyata usu garo tetape, ero bujo di tuapa, bumu di tuapa, no, bu di tuapa, kale tuani wabi. Ero ajamba sekong sini pale, tetap jaro. No, tetape, pamai, pamai be. No, nanya naga kunyi pun bini bi. Nyaman nanya naga gadi. Ajama si kongsi di di. Sa ocho me solusin. Ajama si kongsi ye ocho mu au maga. Sobja tat awe si. Penyayi su le me meya me siu. Siwa yi su le pama lo salu miya ro. Ero penyayi le. Bawa nanyang pei doare. Dure. No siwa yi le nanyang pei doare. Sobja tat doare teru apwe di. Ke ba doa lo saro me. Pelu pepo ne lo saro me. Pelu pepo pe si peni ne shenta me le. Senza ji ba. Senza ji ba. Senaji no? Yeswe te nare li? Aro senaji, pelu pepon peni ne loaro mele. Ema yeswe me tui lo shen, yeswe ema oma tatare li? Aro senaji, tuabi, jasibi, piulebi, paan lo do mele, pelu lo do mele. Ke aya ni ma tausha truri alo aku so lo shen, tuabi yaro mawe. Fabi le seng yaro. No te te maka acau ni hari ya. Atuin acau ni hari ya. Pidu luduga atuin terini ku naik ni. Pacang la sumye mana kama piduga ocuma seni ku piau na li. Piduga be ocuma. Piduga be usau masro. Te te ya terini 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 ya le. Apimba ku nizi ni amya acay nai lulu pao jang na le. Acama si kong si tuaka beluma. Hengco lu miya. Teru atuin ni male ocuma ya le piu piat. Hano toa wi. Pelong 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 jib eh, biasa ibi. Pelulu doa mana? Pelulu malu doa mana? Biasa doa ibi, pula doa ibi. No? Aduh, terus ye pergi bong iya le, biasa doa ibi pada aduh jam lo. Terus ni pada dah tu bi alon alon le, terus ku tapi bi tapi bi tapi bi. Bye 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 bye. Aku nala aduh mat terus jam masih kong siri. Adika pula le me, pula ni bawa aku le. Teru aw si cilen tete cilen jauh ni le, cilen jauh ni ale cilen mahanau, lau cilen cilen jauh ni pasir le, aku long piu kuai kau, cilen cilen jauh ni balik piu kau mi le, cilen cilen jauh ni piu kuai kau mi, no, cilen cilen jauh ni piu kuai kau mi, si nan tua mai kau ni, tau kau mi, si nan tua mai pukul le di, si tang kau mi, si nan tua mai kau ni di, jau kau mi, si nan tua mai kau ni, si nan mai tua mai ni, lau jual jauh mah. Papa bibi, terus yang naga lantau aku senja biro mah terus sedia wing kami. Aku siaran tuan itu di alam senja apa? Kamu lihat naga tu siapa yang ada? Siapa yang lu sih siaran tuan itu kahaya emas sedia dah wing cahaya itu. Yang ni ni lo, dah kahaya. Ajar masih kau siapa? Kamu lihat gua jangan lemah siaran pupi dah beli. Terus jalan siaran matapu. Ajar masih kau di siaran matapu, no? Tu di terkaitu tiada sesuatu solusian. Ukraine yang ngalu. No, Ukraine ni ngah lu. Ukraine tamra kurai, pale. Siaran tu ada. Kena lu acam masih kong siri bagaipun. Mereka ni siaran tu ada dua bulan. Suwen siaran tu ada dua bulan. Pilih siaran tu ada dua bulan. Ma dua bulan mana? Kena lu setari kurai kuga jentik kaya bi siaran tu ni ya. Kena lu setari ya buat mana? Kena lu sekong siri setari ya buat mana? Seman tu kau tak mesti bu. Kena lu ya setari ya buat mana? Seman tu kau tak mesti yang si debu. No. Kami kena lu ya buat ni ka, ni penyari masih baik kaya le, ti dia le masih baik kaya le, alu jangan mak kami lu senda ni ada, nak baik sopio me, siang tua tua la ni, pihon nama la ni lo, takkan ni adi siang mak takkan ni pidu pidu PDF di, nak look at PDF di, tanya tanya di, cuma kami lu lewain lai do, pihon nama la ni lo, pihon nama la ni lo, pihon nama la kongsi me, aku kami lu siang ulu ni dek kau ni alu, balu me le. Takkan ada ni masih diam lalu lagi bah, siam lalu lagi bah. Pidu jengwe ni mahu kamera lu tuan ni lo, bahang ni dek lah. Kamera lu ataku, acam asyik kau siam, mana mewu? Tengin tiba di super malu dah. Nampi lo mah aja jengko kainah, aja jengko kainah sura. Kamera lu siam tuan ni sedai de, tayin nari tayin dah ni, tayin nari aku kuye kuye mewan ni jadah be. PDF tu kamera lu tuan tayin dah ni kuye mewan ni jadah be. Aja jengko kainah mewu lah. เป็นตัวว่าไปอพยพมาพยานเดียร์นี่ลูกผู้พยานเตยพยานตัวลูกดีพยานเตยพยานตัวลูกหัวลูกตัวลูกดียานลูกตัวลูกเป็นไอ้เจ้าเชิงโคขายนะไอ้เจ้าเชิงตับชาขายนะเป็นมาเลยตัวเย่ตัวเย่นั่งลงตาเส้นมันเดียร์ไม่ใช่บุ
No, I don't do ya. Sedari solution, injection kubu do muitara. Injection tabu, chapu do muitara. No, any to the board the away. I do, she don't try to do the Romanaga. Piana Milani. Any she then yama balomele. She then yama the carneo, o. The carneo balomele solution. Lena will I. Bilushi. Bidu bado dari tama the carneve. Syria will low like bar. Syria low like bidoma. No. Syria, Lola de Matacare, Ubjante, Biantitaniani, Gubjama, Totten, Totitaniani, Udolito. No, Niman and Gangu, same of Bune, Niman and Gangu, Gidu Ludiga, the Ajamasigonsigo, a Yukon Malime. She ran Totte, Kamiaruri, Alodi. Baba, she ran Madonna's Roa through Akaluma Miara, Babylusin, she ran Yalusin, Lewena. No, look at BDF Tama, Lewema, Jaudenia, Lewema, Jaudenia, Canaria, Poa, Togu, now Lame, Nagatogu, Sechaya, Ago, season dobilim. No, Rapidu Ludua, Dichema, Nangaila, Usaunide, Lumule, Usaunide, Acolon, Usauni. Aro Canaru, Ajamasi Gomsiani, Roma, Cachimbina Bago, Shiran Tokanusi, Cachimbina Bama, Lewena. Chimbina Bama, Shiran Tokanusi, Chimbina, Lewena. No. Gain be never ma, she don't talk and losing, gain be never ma, a lewella. She shinny be. Come out, lay a damanabu. Sibuele, my pupil. Come out, me dazzle, boatole, e jenny. Yamanagama, a good shin and doani, said daddy. Come out, ye tad midi. Now grandma, pina, ye come on, ten jayala. Come out, my tad midi, she. Come out, my main ma, she. Come out, ye tad midi, come out, ye main maddy. No, baby, pina, come on, ten jayala. Pina, come on, ten jayala. ตื่นจ้าอย่างจะไม่ชื่อเลยขะมารู้ว่าชื่อแล้วมาว่าสิ่งจองดล่ะสิ่งจองดล่ะขะมารู้สิ่งจองดล่ะมาเผ่าบ่สิตาตายเนี่ยล่ะกูตามตะมีอ่ะจองแต่เนี่ยดิจองแต่เนี่ยเนี่ยหาเลยบ่รู้เลยก้องดล่ะซูดล่ะซอขะมารู้ไม่ติดอะแล้วขะมารู้นี่บ่รู้มะเลยบ่รู้มะเลยชื่อนั้นชื่อนั้นตัวอีเนี่ยบ่รู้มะเลยตะคาเลยเว้ยตะคาเลยเว้ยเล่นเว้ยล่ะเนาะ กินบีเนี่ยไปยาวลงสิกินบีเนี่ยมาชินี่เด้แต่ที่อุปมาเลยเนี่ยเปรียบเทียบจะเราเลี้ยงเว้ยไหมจะเราเรียกว่าเราไหมไอ้เจ้าเจ้าคู่ขันนี่ละน่าเลยขันนี่รู้น่าเลยแต่ตัวน่าเลยไอ้เจ้าเจ้าคู่ขันนี่ละไอ้เจ้าเจ้าตักขันนี่ละไอ้เจ้าเจ้าเพียงขันนี่ละคิดดูจะเอาจะขันนี่รู้น่าเลยเนาะน่าเลยโอ้ขันนี่รู้เราเลยด่าเลยหัวเบลเลทีไหมดีเบลเลทีไหมเป็นอันยาวตัวประตูทีไหมขันนี่รู้ทีขันนี่รู้เวทีละอาจารย์ไม่สิ่งของเสียตีละ
Kanaru buat tuakan ni, kanaru gua buat tiga kan, kanaru gua buat jasa semua lakukan ni lah. Elok balum le, balum le. Takaran kain bini bayar lusin, lana dia akan beli ke, no? Cim bini bayar lusin, lana dia akan dua beli. Si nanti ada sura ni, bido lulu kuni le lu terbahal. Si nanti ada sura, bido lulu gua, bido temur, pasal tu acin apian aku kena lulu lagi. Elok bido lulu balum le, tanah dia beli, yo channel lu sim tay dobu. Yo, kamera lu tanah beli lagi, video lulu tanah lana kong beli lagi, video lulu beli lagi, video lulu ha kamera lu sedang ni, kamera lu siaran dua ni dulu ni, bawah ni alam gua tawon, yumu tawon, kamu ni tu kamera lu gua begin langsung ni ni aku kawal ni, ada sekarang, aja masih kau siaran la awan ni lu sih, kamera lu gua bayai me, naya me, saukai me, tuko me, pati lokai me, budu dari amian ni masih awan bayai me, tasi me, video lulu yang letau jalan lu sih, kamera lu yang bawah lu, tu dah awan kau mo awan. Pidu lulu ke tawon juga lima, no? Pidu lulu ke tawon juga lima. Elo balum le, balum le. Kamu harus sih nanti awi solusin. Ayau tungsi sih nanti solusin. Ayau tungsi mah pada lantai tiga pidu lulu pegi lah. Kamu harus kah le, pidu lulu baru piang lah. Cheh mah, cheh itu lupa lah. Oh, kecik ini apa tawon solusin le? Ayau ni yang solusin, ada ayau ni yang solong. Nama kaya yang lantai tiga pegi piang lagi lah. Oh, sorry, piano mula ni. Piano luar, piano luar, melayu. Kamera luar balor. Adi, emak begini lom jono ni apa tuan ni? Alam yo, acih ni apa yang lidi lupa? No, melabu lah, melabu solusian. No, sedar terima ni penyata dia newa ni. Kule neni awi. Kamera luar acam masih kau ni sedar terima penyata dia mesir. Penyata dia cuci dia cumi ni, cumi ni belum macam cuci kawal lagi cuci lek cawe. Papa aje lek tua cawe. Memang ni gaya sok jatuh tua ni. Nampaknya yang sokjat tak tahu isu, betul mah terus ye tuh ni mah meniye lah, betul mah terus ye tuh ni mah leh, aci ni makau ni, arah meniye leh kacau, terkali lid, terkali dua gomi, arah aci ni makau ni aduat jaw, aku luar leh dua ni jawi isu, tu bapa, no, aca yang si dia leh dua ni jawi,
Golongan duri jadi duri esok semua tu orang mahu. Terus tadi terus ia bawa naulame naga tu. Ijam lansin ni kau terus pada terus yuce berma terus dua dua jalan orang. Atau jenis tu dia alangkah le tapak. Nasu, sini sini jauh jauh. Kamu harus sedai jemala. Sedai dia sura kaca rosin. Tertai le. Tapi mana lenda kau hubah ma pijer lagi berma terkali. Kamu harus bawa dia tu yang gubang tu lagi tu. No. Tanjiu secha, pido lulu a tawa isu me, pido lulu a di acama segang segu, iye gunu awa, pido a maciu, pido a lawa maciu, ala pido a di acama segang segu, tera takut tukan ya anggu lawa, nyama pido bidaya di acama segang segu, meyau lai suwe bidaya, di osu gu, di kau ni senian senian a tera tak sura bawa gu, pido bidaya kau kau duduk gu, iye gunu a sawa, iye gunu a berma, iye gun piu awa. Pakai lo ada lah. Memang naik angkut tamu matalo. Nyamak pidi lulu tamu matalo. Tanya pih seligu lulu tamu matale di acama sekarang tu. Kau kau sah oma. Nyamak pidi pida dia. No. Kalau sah oma tu lo. Dua. Kamu lulu di alam ah. No siang tuan itu di alam dua jawa. Nyamian dua. Amian zon dua. No. Amian zon dua. Amian zon cuaca jah. Amian zon pautu jah. Amian zon tuan jah. No. Nyama nanya dua ku masuk ini, no? Mian zong tu, mian zong pao tu, mian zong zhu zha jiao, no? Hobi lah, ada aje je de, no? Pasal aja jengko kain nali, aja jengko kain nala tu le na ku le na we, tu le ti ku le ti, no? Aja macam kong si baga mian ti we, no? Ti mah bidua lo menyau, bidua lo semua mah we, no? Menyau, elo balo mle solusi, mian zong, aje ambang le ambang ni lupa. Cheng Biao, Le Biao ni lupa ramah. Kim Papa ni, Kim Papa ni, Papa ni ku jadi Biao mah. Dulu, cawan. Nau Cheng ku makan ni, nau dulu cawan. Alu mili ni, tua bah, alu ceno ni ni dah tajun cemar ni. Nau Cheng ku makan ni, Cheng ku makan ni, nau Cheng ku makan ni. Ku yang bawa ni ku, ku senda dah. Ijan lojong secara ni apa tuan sentama. Ijan lojong secara ni apa tuan belum ajar tiba. Ijan lojong ni apa ni apa sentama. Ijan lojong ni apa tuan apa. No, ni mana yang kau ni mana betul betul kan ni kau tuan wajib tuan lima. Kamu lalu acam sekarang dia lawan macam buat ni ni ada buat ni kita jauh jauh. Kalau betul betul kan ni aku lalu aku ini lebih ni ni cima, nampak mana. Nengen kah le, aku lulus lampuin bini le cuma tua apa, mabune cuma nengau cuma bidu ludu kan ibu mak usang tua lagi, no? Cuma nengau betul le usang tua ni, cuma bidu ludu kah usang tua lagi, mabune, no? Elo, kau ni le yang ni dek cendera mak pautu jawa, kau ni le yang ni dek cendera mak cuaca jawa, kau ni le yang ni dek cendera mak tua jawa. Ma alai ocho ibale, piukai tuabi. Ma alai ocho ibale, piukai tuabi. Mesinzane piukai wabi tu lori tu. Cha show ni bi. No, maybe ma sobya le tani wabi. No, okay. Jesus dene, alo. Okay. Piukai tuabi, piukai tuabi, piukai tuabi. Tu lori tuabi.